ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពី clear phrasal verb get away with តើ get away with មានអត្ថន័យនិងការប្រើប្រាស់របៀបម៉េច get away with គេឲ្យនិយមន័យថា to do something wrong without being caught or punished មានន័យថាយើងធ្វើអ្វីមួយខុសដោយមិនមានអ្នកណាម្នាក់ចាប់យើងបានឬក៏បង្ខំឲ្យយើងទទួលកំហុសឬយើងរួចខ្លួនហើយកិរិយាសព្ទមួយនេះយើងប្រើដូចជាកិរិយាសព្ទធម្មតាដែរប៉ុន្តែយើងត្រូវតែសរសេរពាក្យទាំង3ហ្នឹងជាមួយគ្នា get away with something អូខេតើឥឡូវយើងទៅមើលឧទាហរណ៍ទាំងអស់គ្នាឧទាហរណ៍ទី1 He got away with the crime he committed. He មានន័យថាគាត់ got away with មានន័យថាបានរួចខ្លួន the crime មានន័យថាអក្រិតកម្ម he committed មានន័យថាដែលគាត់បានប្រព្រឹត្ត He got away with the crime he committed. My sister seems to get away with doing the minimum amount of chores. My sister មានន័យថាបងឬក៏ប្អូនស្រីរបស់ខ្ញុំ seems to get away with មានន័យថាហាក់បីដូចជារួចខ្លួនឬក៏ហាក់បីដូចជាមិនមានអ្នកណាម្នាក់ចាប់អារម្មណ៍ឬក៏ចាប់បានឬក៏ពិនិត្យមើល doing the minimum amount of chores មានន័យថាធ្វើកិច្ចការផ្ទះយ៉ាងតិចបំផុតMy sister seems to get away with doing the minimum amount of chores. Clear នេះគេចង់មានន័យថាបងឬក៏ប្អូនស្រីរបស់ខ្ញុំនឹងធ្វើកិច្ចការផ្ទះតិចបំផុតប៉ុន្តែនៅតែរួចខ្លួនបានដូចប៉ាម៉ាក់មិនសូវថាអីឲ្យគាត់ My sister seems to get away with doing the minimum amount of chores. He continues to cheat on his wife because he thinks he can get away with it. He continues to cheat on his wife មានន័យថាគាត់នៅតែមិនមានភាពស្មោះត្រង់ចំពោះប្រពន្ធរបស់គាត់ដូចគាត់ទៅមានស្រីផ្សេង because មានន័យថាដោយសារឬក៏ពីព្រោះ he thinks មានន័យថាគាត់គិតថា he can get away with it មានន័យថាគាត់នឹងរួចខ្លួនមានន័យថាប្រពន្ធគាត់ប្រហែលជាមិនចាប់អារម្មណ៍នោះទេឬក៏មិនដឹង He continues to cheat on his wife because he thinks he can get away with it. No one gets away with murder. No one មានន័យថាគ្មានអ្នកណាម្នាក់ gets away with មានន័យថារួចខ្លួន murder ឃាតកម្ម No one gets away with murder. I don't know how you get away with telling lies. I don't know how មានន័យថាខ្ញុំមិនដឹងថាអ្នកឯងនឹងធ្វើយ៉ាងម៉េចនោះទេ You get away with អ្នកឯងរួចខ្លួនពី telling lies មានន័យថានិយាយកុហក I don't know how you get away with telling lies. My teacher never lets us get away with anything in class. She knows if we cheat on our exam. My teacher មានន័យថាគ្រូរបស់ខ្ញុំ never មានន័យថាមិនដែល lets us មានន័យថាឲ្យពួកយើងឬក៏អនុញ្ញាតឲ្យពួកយើង get away with មានន័យថារួចខ្លួនពី anything in class មានន័យថាអ្វីគ្រប់យ៉ាងនៅក្នុងថ្នាក់ She knows មានន័យថាគាត់ដឹង if មានន័យថាបើសិនជា we cheat on our exam មានន័យថាពួកយើងលួចមើលពេលប្រឡង My teacher never lets us get away with anything in class. She knows if we cheat on our exam.
Do you think you could get away with stealing mom's money? Do you think មានន័យថាតើអ្នកគិតថា you could get away with you could get away with មានន័យថាអ្នកអាចរួចខ្លួនពី stealing mom's money stealing មានន័យថាលួច mom's money មានន័យថាលុយរបស់ម៉ាក់ Do you think you could get away with stealing mom's money? Don't worry, Lena. John will not get away with picking on you like that. Don't worry មានន័យថាកុំព្រួយបារម្ភអី Lena ឈ្មោះ Lena John គឺជាឈ្មោះ John will not get away with មានន័យថានឹងមិនរួចខ្លួន picking on you like that picking on you like that មានន័យថា teasing on you like that មានន័យថាបង្អាប់អ្នកឬក៏និយាយអ្វីដែលមិនល្អទៅកាន់អ្នកឬក៏រំខានអ្នកឬក៏ធ្វើអ្វីមួយដែលអ្នកមិនចូលចិត្ត Don't worry, Lena. John will not get away with picking on you like that. He got away with the crime he committed. My sister seems to get away with doing the minimum amount of chores. He continues to cheat on his wife because he thinks he can get away with it. No one gets away with murder. I don't know how you get away with telling lies. My teacher never lets us get away with anything in class. She knows if we cheat on our exam. Do you think you could get away with stealing mom's money? Don't worry, Lena. John will not get away with picking on you like that. មេរៀនរបស់យើងបានឈានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំ Manylen សូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានមករៀនភាសាអង់គ្លេសជាមួយនាងខ្ញុំសូមអរគុណសូមជួបគ្នានៅវគ្គក្រោយជម្រាបលា Bye